myned wedyn ni. Ni'n mynd, le mae'n pwyntio. Y fe canol neu'r chwith. Ie, wir. A, dyna ti'n iawn. Ie, dilyn fform yn plesio Mr Peter Hussey y berniad o'r adran cyr. Teulu'r Cobli yn dwylo y mab Michael Cobli, Cai Bryn Endeavour, yr gorau o'r merch neu ebolion yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn. Cai Bryn Endeavour fan hyn, wedi cael ei fagu wrth gwrs llain wenath Flashjack i'r march Parfodyn Denise yw ei fam. A wy'n gweld wrth gwrs yn East Bengampwr, yr gwryw yw Tyrios Aragon oedd yn ail i Endeavour yn dosbarth y merch. Dipyn o dan yna fe. Dyma ni, yr enillydd pencampwr y meirch yma yn yr adran cy, Cai Bryn Endeavour, yn eiddo i Mr Michael Cobli ac yn ei arwen e hefyd. A digwydd bod dyma pwy nath ennill y flwyddyn diwetha hefyd yn y sioe frenhinol. Is Bencampwr. Ac Is Bencampwr gase. Step yn well. Y flwyddyn diwetha. David Oliver fan ni, wedi bod yn gweithio'n galed iawn. Oedd hi ar y prif gylch gyda ni fan hyn, Rob, ac yn y prif gylch hefyd. A dyma'r enillydd, dyma'r pencampwr, adran y gwrywod yn yr adran C.